Voici le test ultime du stress. Je vais vous montrer deux images identiques de dauphins. Si vous voyez pas de différence, ça veut dire que vous n'êtes pas stressé. Si vous voyez une petite différence, vous êtes stressé, vous devriez prendre une pause. Et si vous voyez une énorme différence, arrêtez tout, prenez des vacances.